Shalom manihita salhubna. Oras. Selama hari Minggu. Barita nauli nagabebohal di tonga-tonga ni minggu taon. Wene masian 2 Samuel di Bidusia ayat sada rodi ayat 2 Samuel sia ayat sada sahat ayat walu marsoring-soring mahita majamasa. Dungi ninna sidapi manakas. Adong do peulaning jolma kading-kadingan ni Raja Saul asa hubayan asimiroha tu ibana ala si Jonatan. Jadi kalau masalah nakoso isi ibadah si Saul naina nama doa si ibadah gare jatuh ibadah tujuh si David. Dumi nilai Muhammad Rokana Ake Boros Sibab Nakosong Doau Dimna Ibana Dungi di do Rajaima Anahe Adong do pejolma tading-tadingan di si Saul asa hubay tu ibana asimiroa siya di batang. Jadi ninda si Siba mamado Rajai adong do pe sada anak ni si Jonathan papang pakna 2 jam. Dumi nilarajay mamandok ibana Diria ibana Gapelidok sisiba mamandok rajay Ilama Dilodebar do ibana Seorang tusimakir anak ni si Amiel. Dungi disuruh Raja David suruhan mangalap ibana siang bagas ni si Makir anak ni si Amiel di Lodebar. Jadi usaha sendiri anak di sana tunggu masau jauh jauh menukar nailan Tuhan masalah alai nasihat imam alai manusia gabi kebenaran di sondua una kosong. Dungi di do si David musetu ibana una kumabia ay kubainok kutuho asimiroha ala ni si Jonathan amangmu iko paulao kutuho sudi kulat ni si Saul opumi jalai ko totoko sa panganan dohot au. Jadi masuk bangna ibana uhud hidup tungi sema pola auna kosong umbain pola depak konomu biar namate songon awon Oleh 5 sah hama kadongan ramenan ikon tarajumi do ciri khas ni jolma mudah untuk berjanji tapi mudah juga untuk memingkar. Alani do na murah jolma nuaingon marpadan marjanji alai na murah musedo jolma mangose pada kos parang ropiah dan jam 10 roa alani do sa didokon atau imam anggo itu jam 4 jam 10 janji yang masuki paling kasar main tong asa bolas jala jujudui jolma murah membaik alasa master lebat tu ai ibadah mato imam tunin lami sih napadwaon alani ido dakumoto manang nabuy tarajumi o susah tu jolma nuaingo marsingir daripada marutang. Cek malo ke jolma nuaingo kaparutang. Ali ke biar do parsingir menunggu utang. Jala biar do parsingir madapoton parsingiran. Biar awak merahin. Ada utang na dua. Dia bisa oli mana nuain. Anggo parutang ini kan ngatelan tenang deh. Alam dia boleh saya alusnya deh. Saya mau ngam itu berbeda. Saya ujungnya daripada berbeda isi nama hilang. Napa singiro? Alam ini wan sik marukil bejolma mulai dong parsingiran di zaman nuaino. Alah bawa teman ngasok kalian. Alian bawa tamu itu bayar orang tua.
Persoalannya doang murah gampang jol mengungkapkan janji. Alai jujur tu janjion dan boy tare sapi dan boy kadalami sehingga jujur majol main gampang mengingkar janji. Amor kadungan lasomoni duluan pangalaho parangi lasomoni jujur mau tubuh di tonga-tonga di parsaoran rap do di mata. Tak kubotong kapal sekolah amor dulu sao SMA non berjuna mau marminggu. Amor dulu sawan non molo juara sada au berjuna mau martanian. Alai belum tercapai terwujud lupa akan janji. Alai itu di tonga-tonga di mulut tapi jujur lupa kita dibadat doh debata oleh karena debata jujur darajumi dan tidak si malolong. Amok kadongan disodo persoalan nama Ciarga, disodo persoalan nasai jujur. Tapi dan tamu itu ketika kita lupa di padat doho debata, ketika kita lupa padat rap doho debata, laus di sido hapi tarida pangalahota asana sosituk kita songon halak na porsia. Turpukon amanginang Raja David naik membayar, naik bertanggung jawab di suripa dan di ibadah tu debata. Alami ngabar badan ibadah dia dokan di debata, dia berjuang di si Saul. Alai laos manginona mai muse tu pahoppu ni si Saul. Asa dipaturu ibadah, badan ni ibadah maraduk pod debata. Alami neng berengot tadi tonga-tonga diturpukon, dia si isisa Raja David do sahala na papang, sahala na cacat. Alai marningot jasa-jasa di opungna. Jasa-jasa di akan naung pidua nahian, naung didai nahian. Iba pinopar di si Saul. Alani tabereng ma asal neng doholot tadi si hiado marsoal si Raja David do si Saul. Alai di badan di ibadah naung di badan tentu di bata dan boy dan olo ibadah mubah. Alani akka persoalan. Amok kadongan pemologitan yang mana teh marisuan lo akka 1000 kebaikan oleh karena 1 kesalahan. Agina berjuang na teida moloro tu jabu terpakulingi do iba dan iberen pe iba terpakulingi ido nitano. Wani beren kan beren pakulingi. Alai iba kebesaran hati kita, lau menyanjung no ngata. Nalapoga makatai ida, jana burju ida, pangleon-leon doi, dangadong pedi ibana, seterus do mangalian ina, kan dangadong ibana, terus mangalian. Ali jodoh ida marado penakadongan na somoni yang membuat nata pakilalahon haburjuon ni dongata. Mulai tubui ngaburjui ni tamse ape coran pebana saya tabiring waduh mulai tubuh terburju sabinoto alai tabiring ngaita sanju alai ketika sada kesalahan ketika ada sada akaulau na susumati ulau malandang dilian di mana babica musik main protok deh bereng udah HP tama-tama begini dan tipu terminta museo jodoh pengalaman somoni alani boy melupakan akan kebaikan bahkan dia akan pardongan na kompakte boy dosiga oleh karena secuil kekurangan alani akan mengatakan laos somoni do laos di tonga-tonga di pumuan pi jodoh somoni boy do sursar akan pumuan oleh karena satu kesalahan oleh alani angka sesuatu na boy do hindar honor alai ala se bergejolak di bagasaroa boy melupakan yang baik engkaro pumuanina narai tujuh butik kimasahi kau alai olah dampas dak kasih di pertemuan itu ni tahu alani boy melupakan segala kebaikan alai anggo Raja David dison songod
dia pe parporangan ni ibana doho Raja Saul. Alai naung di padaton ibana tu de bata. Ikom marasini roha ibana. Tabaya kom mamanginang. Saka tu pahopun ni Raja Saul. Holong ni ibana. Jaladang anong pinabinuan siyan pahopun ni Raja Daudi. Imahasahalak na papang. Sangalan na somar dia, sangalan na somar tenaga, alani pada ni ibadah tu di mata, alani janji di ibadah tu di mata, melupakan segala persoalan, alai holong ikut di pada ibadah nama tu si Mephiboset, imam sahalat na papang pinopar pahok kuning Raja Saul, hamba kadongan. Atau ahado yang dokolog tadisi, tentu kembali ke dalam besiknya, kembali ke dalam dasarnya, ahado tujuannya, asa taulahon ulahon inadingan. Amanginan, ngasaw malalatadok konon, si soli-soli bernama mulpon. Lihat tahu asa, lihat ko. Roti pestaku asa roaw, tu pesta. Jalan nga gabi bahasa umum lo ayon di tonga-tonga di parsauran. Tapi remah sangala dongat ta mau berpesta ibadah. Otik naro turhatot deui. Si otik de bajul mei. Olah 20 de naro. Hayla kinakannya amat teh ira teh penamalasan. La iudah pesoya tu pesta turhatot deui. Ale bolo adon saya pesta belga pestai. Buh, si de bajul manarwi. Airang kinatan ada amat tayo inatay si rajit tu pesta dan yudang pe tong dorong tu pesta. Alam niya idogolun si soli-soli dope jalan yang donot ta idope namasa di tonga-tonga di mulut ta ala di ido jujut dope taulahon ulahon nadingkan adalah patuluhon holong nama padu. Maka kata narai dohot salah ruas timuria. Angas untuk kawan bahasa. Ay nyon anak tom yang bangun. Tapi ipang hidup parbului si tongkol. Sesudah museng si daw. Nah, masa pala suntuk ko gari ada tebu nang stresi baniku. Margua ay ngagudang putaan ihutaon akabarala ito. Tratod. Wah, saya tanami ho nih, ko. Apa itu silapan? Api masuk di ibadah, ngagodang isuan, ngagodang diulahon. Alani ibadah pada saatnya neng mana pun nama ibadah. Api potong kami dano, apalapun nama siap sudah. Aku lebih, dah lebih awal. Tu pesta neng. Alani persoalannya itu nama saya di tonga-tonga di mulutnya, sehingga apa yang muncul dalam hati kita. Ada muncul di bagasarawata dan holong na murni dan holong na tulen alai sejujut ma holong na marparbuat Raja David amang inang akan naposo bulung dison maka holongi sahala na papang yang tidak mardihadia naso adong besiara pononna alani ido si Mephiboset makdo wah saha holong ngamuang sampai di do ibadah di ayat uar macam batas di do ibana di ayat uar asam piang nama tedo somonawo sandari amangna ngabiang nama te musik ang binotoy imasada kaparan di hadiri yunda yang tidak mempunyai apa-apa nasomar dia ibana alai sahala raja maka hologi ibana di ketiga mampuan ibana di ketiga berdayaan ibana alai sangat luar biasa di son Raja David maka hologi ibana tanpa mengharapkan apa-apa sian Mephiboset amak kadongan Oman ay nagabi bohal di tonga-tonga ni Parmoluat. Oman nagabi bohal di tonga-tonga ni minggu taon. Laos ina magabi si Piopota. Bohado tutu mardalan holongi. Bohado tutu makaholongi. Songon sada tanggung jawab tadui na makaholongi di bata. Songon dia tutu
tutu ita padahal kolongi songon sada tanggung jawab ta tu de bata songon dia no tutu tubuh sada holong dot asini rohai marado podongan nasotinanda bohano tutu mara magulahon asini rohai dia akan nasori kotbe laho majalo ita sesuatu yang akadongan makadongan upikira aku boto mang satu kita adalah pekerjaan yang sulit. Adalah pekerjaan na maul doraon di tonga-tonga ni muluta ketika ita patubu holong. Ketika ita mangalion asimiroha. Ketika ita laho mangalion akka holong tu akka dongata. Tetapi parjolo dora ise. Amo kadongan. Kejadian na tuari sada pinggir dalan. Ay anong loba taprakan isan? Taprak jor mamarbaya. Ponggol bapak na dua jam. Tangannya sa bariba sapat. Ali mangudu dope. Ternyata dia tamar, oh gimana? Asini kaya. Tanpa mengenal isi halana, bawa manang buru-buru, halak bata manang ala dia, alek bola membigi bari dia. Oh gimana? Asini kaya. Tapi lu bahari foto aku lo, yang marah yang marina biar bo. Oh gimana? Lebegas mau gimana? Tapi foto aku lo, naruh di badara, naktor sadar pero tujuh bunyi tulang. Oh gimana? Tapi foto aku lo, nasopakat tapi badara di pulau Batamang. Deberoi bantu. Oh gimana? Alani yang mau manginan, markubu mahita 50.000 B, lau manupaki. Nah, kecelakaan. Ayo sih haruai. Teraton duit. Ido kan? Ayo sih haruai. So tinadeng. Yang beberapa tuh ayo sampai kaki wargane. Ujung nagabe iman wai. Tahat-tahatan. Sebenarnya bukan haruai kaki wargane. Dia binita loh. Alanya ka? Ang 80 maju bagas tu asli rohai. Jala sangat tu terbigi tu sambut emado. Oh gimana? Oh gimana? Alay nung adong di Bangido panupayon. Marga roy. Marga Siburia. Sana nung marga Siburia na pinita. Terato deh. Ujungnya dapat ujung marang tamo tapi nang karing hata asin ni roy. Hawak kadongan arah kadongan kadok nisi. Orang-orang yang tidak diharapkan lagi maul to kita marasin ni roha. Alay bolo di dong. Adong kebadisan. Marga ni ahong. Apalah perburuan di uluan ni huriat dari nabi doa tu hatok tingkat tu sih alanya apalah perburuan dari tamak jernikan alani persoalannya jujur tu kita mamirin dia kabungi mamirin dia ka situasi tapi di tonga-tonga di turpukon naik daulahon asini roha naik mangulahon olong ni roha alai sogon sada tanggung jawab tu dia batang semua tanggung jawab baraduk pun dibata naik mah dapat tubuh holong dah asini roha adalah semata-mata oleh karena Kristus. Bahwa rajunnya manginan kamu perbelakang demuanon na berjuat tuan. Olah sadar suku-suku ala napati ternuai ngau ala padi kamu na nuai ngau asal berjuhal kamu unangan nomor suku tahu pidya au. Terus si ubak-ubak, enak tidak deh, gawin na ako musik. Burakui, alanya ada punya alasan, ada sesuatu antar bujuk, tetapi ada sesuatu yang kita harapkan. Ada yang mau raja David di tonga-tonga di Turpukon, gawe diakui si Mephiboset nunuain, ama au al sapola ahorongana mau raja. Raja do ibadah Raja David, tetapi dia tanpa memandang situasi nama pando. Tidak ada diharapkan siang ibadah, ala kebanggaan di ibadah, hot ibadah di badan di ibadah tu di mata. Asal diawalongi ibadah si Mephiboset adalah sebagai tanggung jawab di ibadah tu di mata. Dohot agus ni nama marpadan nasida dohot di mata. Amak kadongan. Alam dia remaja pe, jangan coba-coba pilih-pilih kawan. Ini, ulang tak coba-coba memilih-milih akadongan. Karena ini cantik makanya aku kawani. Karena ini ada uangnya makanya aku kawani. Itu harus kita hilangkan prinsip itu.
tetapi orang-orang yang lemah, bahkan orang-orang yang kita anggap di bawah kita juga. Iko makdungan dohita, iko maksaur dohita. Kalau somonido itu tonga-tonga di mulutnya, asa tabaima parsaurani adalah sebagai tanggung jawab maradopon di mana. Asa tabaima pardonganoni sebagai tanggung jawab ta marpada doho di mana. Holomi asa tabaima lahu mengalusi tanggung jawab ta tu di mata ala di tugas ta di tonga-tonga ditutupkan tahaholongi ma dongan ta tahaholongi ma dongan tanpa memilah-milah tanpa memilih-milih ala memang ido tanggung jawab ni akad nabo seya ido atau di bagasa minggu tahun neng di suatu ma ulau tanggung jawab kewajiban ni akan aporsia ima iko mampu marasini roha iko mampu makaholongi tanpa mamereng identitas tanpa mamereng latar belakang tanpa mananda isi jol mana alai naima olong nasia debata ima tapadalan maradoko dongata atau laos ima naniguaran holong namurni holong nayas holong natubu siapa gasa nohata atau molo tanga holongi dongatai ahadu parguena marsangat marmulia ba debata amin martanya.